G'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ maˇ yuˬ daꞈ sheˍ htaˇ, teˇ geh bon lawˬ-a. Ha pehˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ nawˬ piˇ laˇ ve, leuˉ leh kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui moˬ naˆ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ ve awˬ pon, nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ laˇ hkanˍ suh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ve Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ leh hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ suh kuiˬ lo nawˬ k'awꞈ ponˬ laˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve, ha k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve chi muiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Maˇ dawˇ nyi puiˉ ve, maˇ na g'a puiˉ ve nyi ma naˍ paw htaꞈ, mehˆ shiˍ htaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpaw laˇ, k'awꞈ nawˬ tu laˇ, k'awꞈ maˍ laˇ leh, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na heuˆ na g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ dawˇ nyi awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Peˍtruˆ leh yawˇ hui ve awˬ chawˇ, nga nga k'oˆ law k'o, awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve haw loꞈ k'oˍ teˇ hkeh kaꞈ ngaˇ ca g'a ve awˬ hk'aw lo haw loꞈ k'oˍ kaꞈ laˬ hk'e iˉ kaˆ hk'aw tu shiˍ-a tehꞈ te ve tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo g'aw taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te k'o, G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te k'o hk'e leh ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ awˬ pa teˇ g'aˇ cawˬ ve le. Yawˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ, oˇ awˬ meuˇ hk'aw liꞈ henˇ tcuh ve k'o, oˇ hk'e k'oˆ laˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui, ngaˬ kehˉ a shaꞈ hk'a caweh caweh maˇ oˬ ve maˇ heˆ kaꞈ, ngaˬ hk'e le a shaꞈ gaˬ oˬ ve maˇ heˆ kaꞈ, ngaˬ hk'e le a shaꞈ maˇ gaˬ la heˆ ve, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chehˇ leh meuˇ hk'aw liꞈ henˇ la paˍ law k'o shiˍ tuˬ yoˬ le. Liꞈ ca henˇ tcuh ve yaˇ paˍ oˇ ve awˬ pa hk'e te leh, meuˇ hk'aw liꞈ henˇ tcuh k'ai ve pa taw leh, awˬ pa chi hpu feu piˇ ve, yaˇ paˍ-oˬ, liꞈ hk'a dehꞈ cawˇ caˇ heˆ mehˍ le. Maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve kanˉ le, maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve kanˉ taˇ te tehꞈ k'oˆ leh, awˬ pa chi awˬ yaˇ paˍ hk'a k'oˆ piˇ ve. Chi hk'e k'oˆ piˇ leh, awˬ yaˇ paˍ liꞈ hk'e te peu henˇ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ nyi hk'e htaˇ gaˬ leh awˬ pa chi loˍ ve pa taw leh, meuˇ hk'aw k'ai leh tcuh huˉ e ve k'o, tcuh huˉ e leh, tcuh hk'aw juˇ toˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ yaˇ paˍ mawˬ ve k'o, yawˇ ve awˬ yaˇ paˍ yawˇ htaꞈ maˇ mawˬ sheˍ le. Yawˇ g'uˇ suhˉ awˬ yaˇ paˍ mawˬ ve, yawˇ ve awˬ yaˇ paˍ mawˬ ve chi yawˇ awˬ yaˇ paˍ hk'aˬ hk'e te chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, laꞈ naw kaꞈ awˬ shuˉ hk'ai nuˇ a leh mvuhˇ hk'aw cawˇ cawˇ te dawˬ toˇ chehˇ law ce. Hk'e te leh, awˬ pa awˬ paˇ juˇ k'ai leh, yawˇ ve yaˇ paˍ mawˬ daꞈ sheˍ leh, oˇ ngaˬ pa nawˬ laˬ law le k'oˆ leh, shuˉ le nuˇ a ve kaꞈ hk'awꞈ nawˉ pawˆ faˉ sheˍ ve le. Maˇ lehˬ maˇ mehˬ keu le, teˇ hpaˍ hpaˍ hk'e le mawꞈ k'aw hk'aw maˇ mehˬ keu. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ shuˉ le teˇ paˇ nuˇ a ve awˬ hk'awꞈ nawˉ pawˆ faˉ sheˍ leh, laꞈ sheh teˇ paˇ ngaˬ pa-oˬ, hpu yehˇ tuˬ ve pehꞈ a k'oˆ leh, laꞈ sheh che leh awˬ pa geh hpu lawˬ ve ce. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pa hpehꞈ k'o piˇ-oˬ laˇ. Maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve taˇ te k'oˆ piˇ leh, liꞈ hk'a dehꞈ heˆ k'oˆ piˇ chehˇ ve chi shuˉ k'awꞈ dawˬ toˇ chehˇ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hpu baꞈ peꞈ a yehˇ tuˬ k'oˆ laˇ ve chi nawˬ piˇ-oˬ heˆ laˇ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ law ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui k'awꞈ te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ te. Hk'e law k'o, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui te law k'o, g'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh nyi gaˇ ve yoˬ. Chi hk'aw lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo chehˇ leh bon hkawˇ maˍ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, pa haˉ teˇ maˬ cawˬ ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve haꞈ na la tuˬ ve chaw laˬ maˇ jaˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ beuˆ chehˇ ve k'o, เบียดเสียดพระองค์ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ beuˆ chehˇ ve chi pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ huˉ a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ tuˬ ve chi htaꞈ te haˍ ve, te maˇ sha, te maˇ laˬ. Awˬ lawn k'o, chaw beuˆ leh g'aˇ hteꞈ cehˬ loꞈ la leh yawˇ g'aˇ hteꞈ heuˆ ve pa taw leh te haˍ ve k'o, chi hk'e le ve awˬ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ g'uiˬ pui hpawˇ lo nyi pui a nyi leh haw loꞈ k'oˍ nyiˇ hkeh deh ve htaꞈ Yeˍsuˆ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ hk'e leh, Liꞈ hpu chi ve hk'aˇ suh nyi law k'o, teˇ haˉ maˬ ngaˇ ca leh maˇ g'a ve pa taw, yawˇ ve geuꞈ tsuhˇ chehˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ g'a mawˬ ve. Siˉmonˍ Peˍtruˆ ve haw loꞈ k'oˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ loꞈ e leh, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo teˇ taw k'awꞈ jiˆ k'ai-a. Iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo teˇ taw k'awꞈ jiˆ k'ai piˇ-a leh, Yeˍsuˆ haw loꞈ k'oˍ oˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ leh, laˬ ve bon hkawˇ na la ve chaw oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ taw htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve a loˍ cawˬ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'aw lo, nawˬ chehˇ-a kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te g'a tuˬ hpehꞈ g'a tuˬ, nawˬ htaꞈ Yeˍsuˆ G'uiˬsha loˍ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo ngaˬ hui nyi nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve hk'e, ca guiˇ toˇ la ve maˇ heˆ. Le, kanˉ ca toˇ heˆ la ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve chi awˬ hk'e leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve a loˍ hto maˍ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ yaꞈ la ve k'o, yaꞈ hk'aˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve a loˍ cawˬ ve bon hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ pon haˍ teˇ haˍ awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ yaˇ g'aˇ hteꞈ beuˆ loꞈ la leh, yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ beuˆ loꞈ la chehˇ ve pa taw, yawˇ bon hkawˇ maˍ haˍ ve k'o, chi ve htaꞈ bon hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ haw loꞈ k'oˍ htaꞈ loˍ ve yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ htaꞈ awˬ hk'aw chehˇ leh, g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo chehˇ ve chaw htaꞈ bon hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ g'a tuˬ awˬ pon haw loꞈ k'oˍ htaꞈ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Siˉmonˍ Peˍtruˆ yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ maˇ yehˇ tcuh law k'o, oˇ ve teˇ nyi oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon hkawˇ chi ve yawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ maˇ g'a taˍ k'oˆ ma. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ taw awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma bon hkawˇ maˍ piˇ le chaw awˬ hk'aw lo tcuh ehˍ maˇ k'oˆ a le leh, awˬ yanˇ hk'aˬ maw yehˇ ve kaꞈ maˇ k'oˆ a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ taw awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o, Siˉmonˍ Peˍtruˆ ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ piˇ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon maˍ gaˇ ve hk'e le, hk'a biˇ hk'a lawꞈ-e g'a maˍ ve maˍ peuˬ htaˇ hehꞈ, Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, iˉ kaˆ hk'aw htuꞈ k'oˍ loꞈ-e leh oˇ naˉ kuiˬ geuꞈ hpehˇ kuiˬ k'oˆ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon g'a tuˬ le? Hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ le? Ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve Siˉmonˍ Peˍtruˆ lehˬ haw loꞈ k'oˍ ceh cawˬ leh ngaˇ ca chehˇ sheˍ. Yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo hpoˆ chehˇ ve chaw maˇ k'oˆ k'o k'oˆ cawˇ le. K'oˆ a k'o nyi ma haˍ ve k'oˆ ve dawˇ nawˇ ve, aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, ponˬ laˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ htaˇ, ca laˇ e maˇ bon lawˬ kuiˬ, bon yehˬ heuˆ gaˇ ve pa taw miˬguiˬ ca ve k'o, miˬguiˬ ca ve awˬ hk'aw lo shehˆ lai heuˆ a k'oˆ leh, miˬguiˬ ca toˇ ve, miˬguiˬ ca toˇ ve oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ lo, awˬ ti chi ve teˇ ti awˬ hk'aw lo shu hawˇ laˇ k'oˆ ve, ngaˇ lai hawˇ a k'oˆ ve k'o, hk'e k'o ngaˬ hui awˬ shehˆ lai ceh heuˆ gaˇ ve, hk'e k'o shu awˬ ngaˇ lai maˇ heˆ k'o maˇ hawˇ. Chi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma te leh dawˇ nawˇ a k'oˆ le k'oˆ k'o hk'e leh, ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ k'o awˬ viˉ paˍ le, awˬ pa k'o awˬ pa hk'e leh naˉ, yaˇ paˍ lonˉ awˬ pa shaˍ shaˍ meuˍ lonˉ le, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˇ lai veuꞈ, hpoˇ htoˇ kaꞈ maˍ kaꞈ oˉ k'oˍ heˆ ve le, shehˆ lai kaꞈ maˇ hpehꞈ la yoˬ, ngaˇ lai k'o dawˇ maˇ tawˆ k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve miˬguiˬ shehˆ lai cawˬ ve chaw kaˇ deh kuiˬ kaꞈ maˇ lawꞈ la law k'oˆ ve nyi nyi. Hk'e k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve ngaˬ hui g'a chehˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi Peˍtruˆ ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ Yeˍsuˆ yehˇ leh bon hkawˇ maˍ gaˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve aˬ htoꞈ ma le kaˇ. Ngaˬ hui ve kanˉ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ leh bon hkawˇ maˍ gaˇ ve teˇ pawˆ k'o, bon maˍ kuiˬ bon kanˉ shiˉ kanˉ G'uiˬsha yehˇ gaˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Kanˉ maˇ g'a htaˇ k'o, a lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh kanˉ teˇ hkeh piˇ laˇ k'o lehˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ te tuˬ yoˬ k'oˆ ve. A lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh kanˉ teˇ hkeh piˇ laˇ k'o lehˬ, bon kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ kanˉ k'awꞈ vuiˬ g'a nyi, shoˆ kaꞈ shoˆ a maˇ hpehꞈ le. Awˬ paˇ kaꞈ k'ai a hpehꞈ, hpaw chi kanˉ paˇ taˇ k'ai awˬ kuiˉ cawˬ e la k'oˆ ve. A laˇ, hpaw chi kanˉ taˇ shoˆ a teˇ hkui shiˍ peˆ la maˇ k'ai k'ai la hk'e laˬ ve le. Maˇ g'a sheˍ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, bon kanˉ haꞈ yehˇ a, G'uiˬsha ve bon kanˉ te a k'oˆ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ g'a laˇ k'o, G'uiˬsha ve kanˉ taˇ k'oˆ, hk'awˇ a kaꞈ maˇ hpehꞈ le, a yiˇ uiˍ ve oˬ. Haꞈ shaˉ ve peuˬ awˬ paˇ k'ai a hpehꞈ, hpeuꞈ shawˉ hpeuꞈ le liꞈ hpu a lehˬ maˇ hpeuꞈ sheˍ kaˇ k'oˆ ve awˬ pon shiˉ taˆ shiˉ yaꞈ k'ai ve le. Teˇ chiˉ kaꞈ ca ngawˇ a maˇ hpehꞈ ve. Baiˬ kuiˬ k'awꞈ deh ve kaꞈ teˇ pawˆ hpa k'awꞈ hpe beh gaˇ sheˍ ve k'oˆ ve oˬ. Daꞈ mawꞈ ve kaꞈ a lo hpu peuˬ a ve leh k'oˆ k'o teˇ pawˆ paˍ kaꞈ k'awꞈ kuˬ a leh chi hk'aiˉ ve kaꞈ chi shiˉ hk'aiˉ k'awꞈ shehˆ leh maˇ hk'aiˉ tcuh tcuh hk'aiˉ te chehˇ ve k'o co caˇ leh a yehˇ te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve kanˉ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha loˍ leh te k'oˆ law k'o teˇ pawˆ pawˆ a oˇ teˇ hk'aˇ bon ca lawˬ e cawˇ ve ciˉ g'awˬ hpehˇ k'oˆ law k'o, a lo kanˉ maˇ taˇ leh k'oˆ lehˬ, te tuˉ te la gaˇ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ, kanˉ maˇ taˇ leh k'o taˇ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hkiˉ ve kaꞈ maˇ yehˇ gaˇ ve. Hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ g'a tuˬ le k'o, G'uiˬsha maˇ peꞈ laˇ ve htaˇ G'uiˬsha geh lo lawˬ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˉ haꞈ yehˇ tuˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˉ k'oˆ law k'o hk'aˬ k'ai k'oˆ laˇ g'a k'ai mehˍ k'oˆ a ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ law k'o, dawˇ a nyi shaˍ le. Bon pawehˇ caˉ g'a g'awˬ k'ai a nyi k'oˆ law, dawˇ a nyi shaˍ. Maˇ k'ai ve maˇ heˆ, aˬ teˇ hk'aˇ k'o jeꞈ mui deu laˬ tuˬ ve yawˇ kaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ shu maˇ ciˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Dawˇ haˍ ve le, kaˇ hkiˉ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi Peˍtruˆ chi kaꞈ yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ yawˇ hkiˉ ve chaw yawˇ ca caˇ chehˇ ve, yaꞈ nyi chi hk'e te teˇ ceuˬ ca hpehꞈ la peuˬ, yawˇ hk'aˬ hk'e te ca caˇ g'a k'oˆ leh maˇ piˇ law k'o hk'e le, Yeˍsuˆ bon kaꞈ maˇ g'a maˍ taˍ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Peˍtruˆ chi yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ yehˇ tcuh ve pa taw, Yeˍsuˆ haw loꞈ k'oˍ oˇ ve hk'oˆ chehˇ leh bon hk'a dehꞈ g'a maˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve kanˉ, G'uiˬsha ve kanˉ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo dawˇ law ve ha lehˬ ve bon hkawˇ laˇ, G'uiˬsha ve kanˉ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo dawˇ law ve te gaˇ ve yehˇ gaˇ ve nawˬ htaꞈ, nawˬ ve kanˉ htaꞈ yehˇ gaˇ ve htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ yehˇ tcuh laˇ. Hk'e, kaˇ mehˍ le oˇ ve a. Teˇ pawˆ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ sheˍ le, ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ pa taw shu kaꞈ yehˬ cawˬ k'o yehˬ cawˬ gaˇ ve le. A lo, ngaˬ yehˬ chi ngaˬ leh G'uiˬsha leh yehˬ teˇ yehˬ piˇ laˇ k'o, ngaˬ ve yehˬ lehˬ hpaw leh peuˇ bon lawˬ kuiˬ te ve yoˬ. Leh a shu bon ca lawˬ laˇ kaꞈ hpehꞈ ve, bon lawˬ ve k'oˆ laˇ k'o yehˇ kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ leh hk'e awˬ k'ai bon lawˬ htaˇ k'o le, yehˬ maˇ g'a htaˇ k'o. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ k'awꞈ g'a nyi a lo, chaw maˇ k'o shu shaꞈ jaˇ ve le, chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ maˇ le k'oˆ k'o leh meuˇ k'o, maˇ hpehꞈ sheˍ k'oˆ ma. Hk'e meh k'o tuˉ a suh htaˇ tuˉ dawˇ a ve hk'a teˇ hkui ciˉ maˇ taˇ law k'o, ngaˬ va chehˇ cawˇ law maˇ hk'e la ve, yawˇ yehˬ k'awꞈ yehˇ a k'o htaˇ gaˬ k'o le. Maˇ g'a sheˍ htaˇ k'o, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˉ mehˍ yehˬ bon yehˬ chi awˬ hk'e leh awˬ peuˇ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo k'o yehˇ hpehꞈ meh k'oˆ leh peuˇ hk'a dehꞈ bon lawˬ leh a, G'uiˬsha chiˇ aꞈ ve k'o yehˬ suhˉ kaꞈ, laˇ awˬ hkawˇ chi chiˇ aꞈ ve k'oˆ law k'o ponˬ ve k'o, nawˬ mawˇ maˇ heˆ k'o G'uiˬsha chiˇ aꞈ k'o G'uiˬsha mawˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'awꞈ yehˇ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ yehˇ tcuh gaˇ sheˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui yehˬ chehˇ a ve G'uiˬsha yehˬ chehˇ a paˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ g'a tuˬ le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha yehˇ gaˇ ve ngaˬ hui ve kanˉ, yaꞈ nyi G'uiˬsha yehˇ gaˇ ve ngaˬ hui ve yehˬ, shaˍ leuˉ leh ngaˬ hui a G'uiˬsha piˇ laˇ ve cuˇ yiˍ ngaˬ hui henˇ a ve, ngaˬ hui puiˉ a ve, cheuˬ a ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ uiˍ la tuˬ, G'uiˬsha yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la tuˬ, G'uiˬsha yawˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ biˇ la tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ huiˉ ma yehˇ gaˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma kuˬ laˇ chehˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma nawˬ laˇ chehˇ ve te k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ to htaꞈ yehˇ leh G'uiˬsha yawˇ ve tawˇ hkawˇ maˍ gaˇ ve, ngaˬ hui awˬ to htaꞈ yehˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ te gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ sheˍ le. Awˬ yanˇ maˇ taˍ le, te maˇ laˬ, te maˇ g'a, nyi ma teˇ maˇ cawˬ maˇ heˆ mehˍ le. Peuˇ a hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve, bon lawˬ chehˇ ve, shuˉ nyi a ceh maˇ laˬ ve k'o hk'e laˬ ve. Chi hk'e laˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ g'a tuˬ le k'o, G'uiˬsha loˍ ve awˬ ceuˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon kanˉ yehˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'oˆ, shaˍ leuˉ leh hpu shi mawˇ jeˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon piˇ laˇ ve a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ taˇ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ peꞈ a k'oˆ law k'o hk'e le a, ngaˬ hui maˇ piˇ law k'o hk'e hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ g'a tuˬ le k'o, ngaˬ hui ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ yehˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ ve, ngaˬ hui ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ yehˇ leh G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ gaˇ ve, ngaˬ hui ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ yehˇ leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ la gaˇ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve nyi ma beuˆ laˇ ve keu loˍ taˆ loˍ te loˍ k'oˆ leh, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'o chehˇ ve, a, chi ma ma maˇ keu gaˇ, oˇ hk'e ma ma maˇ keu gaˇ hk'e k'awꞈ laˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi Peˍtruˆ chi yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ yawˇ hkiˉ leh yawˇ sheˉ lai leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˇ g'a huˉ maˍ, maˇ g'a mui maˍ ve law hk'e k'o, chaw chi ma ma ve bon hkawˇ maˇ kaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Peˍtruˆ chi yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ piˇ leh yehˇ tcuh ve pa taw, chaw chi ma ma ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon dawˇ a ve hk'e le, nyi hk'aˇ hk'a suh Peˍtruˆ ve haw loꞈ k'oˍ hk'oˆ chehˇ leh hk'a dehꞈ g'a te ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw chi ma ma ve htaꞈ g'a kaˇ tuˬ g'a te tuˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma loˍ leh G'uiˬsha k'oˆ laˇ chehˇ ve ngaˬ huiˉ ma piˇ awˬ laˇ, yehˇ tcuh awˬ laˇ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve, G'uiˬsha ve kanˉ k'oˆ laˇ law k'o hk'e, awˉ lawˇ kiˍ yaˇ teˇ taˇ dawˇ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o nawˬ awˬ paˇ awˬ mui a ve Hkriꞈ yaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ nuˇ leh G'uiˬsha paˇ vuiˇ daꞈ k'ai gaˇ ve, laˬ htaˇ k'o laˬ, maˇ laˬ htaˇ k'o maˇ laˬ le. Teˇ cawˬ teˇ maˬ cawˬ ve k'o, saˍ laꞈ bon maˍ leh a htoꞈ ma te hk'e Hkriꞈ yaˇ te leh hk'e, ha pa oˉ ha pa miˬ ca tawˆ la ve le k'oˆ leh, saˍ laꞈ na ve k'o, teˇ cawˬ yaˇ oˇ ve le. Teˇ cawˬ yaˇ oˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Saˍ laꞈ-oˬ ceˇ, ngaˬ awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'e leh nawˬ hui hk'e le Hkriꞈ yaˇ htaꞈ ma da ve maˇ heˆ aˬ. Hkriꞈ yaˇ chaw jaˆ k'oˆ ve ce, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw oˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chaw jaˆ hpehˇ peuˬ a ve hk'e le le. Hk'aˬ htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ laˬ maˇ hpehꞈ, shu mawˬ shu shiˍ la ve chi pa taw ha pa oˉ ha pa miˬ g'a laˬ ve k'oˆ ve ce yoˬ. Oˇ Hkriꞈ yaˇ chaw jaˆ te ve k'oˆ ve ce. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ chaw jaˆ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ hpehꞈ k'ai ve naˍ maˇ shehˍ le. Ngaˬ hui maˇ nyi mawˬ, ngaˬ hui awˬ paˇ chehˇ ve G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to haꞈ yehˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma haꞈ yehˇ leh, bon lawˬ piˇ tcuh gaˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ tcuh gaˇ ve, awˬ chawˇ te piˇ tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha paˇ lo k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve, chaw jaˇ maˇ te leh hk'a dehꞈ puiˉ G'uiˬsha ve yaˇ hk'a biˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ a yeˇ maˇ te, ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha maˇ yehˇ tcuh. Chi hk'e ve pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ k'oˆ ve chi haˍ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ g'a tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, ngaˬ huiˉ ma ve yehˬ k'a, ngaˬ huiˉ ma ve awˬ to awˬ hk'aw lo G'uiˬsha heuˆ gaˇ k'oˆ leh k'oˆ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ huiˉ ma piˇ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. K'awꞈ caˉ leh nyi a nyi sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Peˍtruˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Yawˇ bon maˍ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ haw loꞈ k'oˍ tuˬ k'awꞈ e leh iˉ kaˆ naˉ kuiˬ awˬ geuꞈ hpehˇ kuiˬ aꞈ k'oˆ ve. Peˍtruˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Jawˇmawˇ-oˬ, aˬ miˍ haˉ teˇ haˉ maˬ ca leh mvuhˇ hk'a hteˇ geh ve teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a ve k'oˆ ve. Lehˬ chi pa taw chi geuꞈ tsuhˇ chehˇ ve, teꞈ chiˉ maˇ g'a g'a te geuꞈ tsuhˇ chehˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ k'oˆ ve Peˍtruˆ chi le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ hpehˇ kuiˬ k'oˆ laˇ ve pa taw leh ngaˬ iˉ kaˆ hk'aw htuꞈ loꞈ e leh oˇ naˉ kuiˬ awˬ geuꞈ hpehˇ kuiˬ a k'o, Peˍtruˆ Yeˍsuˆ k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ na leh naˉ kuiˬ awˬ htuꞈ loꞈ e leh geuꞈ hpehˇ kuiˬ a ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le, po htoˇ geuꞈ hk'aw ngaˇ yaw a ve k'o, yaꞈ hk'e geuꞈ kaꞈ tzuhꞈ shiˍ tehꞈ k'ai. Haw loꞈ k'oˍ teˇ hkeh k'awꞈ kuˬ piˇ leh haw loꞈ k'oˍ hk'aw k'awꞈ yuˬ keu a, haw loꞈ k'oˍ nyiˇ hkeh hkeh ve kaꞈ iˉ kaˆ hk'aw htuꞈ loꞈ e shiˍ tehꞈ k'ai ve k'o ngaˇ g'a. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh te tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ na gaˇ ve awˬ ceuˬ ceh na ve, maˇ na gaˇ ve awˬ ceuˬ k'o ngaˬ hui maˇ na. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na k'oˆ ve, na ve k'oˆ ve laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ yaꞈ hk'aˇ maˇ te. G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw chi ve ceh tiˉ mawˬ jaw ve le. Teˇ chi pun teˇ pun ngaˬ hk'a dehꞈ hk'awꞈ laˇ k'o lawˇ a nyi, ngaˬ mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh awˬ bon ngeuˍ ce laˇ k'oˆ ve k'o, Yeˍsuˆ, G'uiˬsha chaw lawˇ a nyi k'oˆ ve chi chi ceh tiˉ cawˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ neˇ beˬ htaˇ ngaˬ hui kaˇ maˇ heˆ laˇ. Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, Yeˍsuˆ a neˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Awˬ chi nawˬ ve yehˬ hk'oˆ pawˆ ce, awˬ chi bon yehˬ lonˉ hk'oˆ chehˇ ve pawˆ yaꞈ. Nawˬ ve keu sheh haˉ pui aꞈ maˇ heuˆ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ nawˬ a chiˇ taˇ leh nawˬ ve G'uiˬsha taˇ lawˇ nyi k'oˆ ve, Yeˍsuˆ neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi hk'e k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Maˍlaˍhkiˆ liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui ca k'awꞈ nyi htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha k'oˆ ve, ngaˬ haꞈ lawˇ nyi gaˇ ve k'o lawˇ a nyi k'oˆ ve k'o, ngaˬ awˬ bon naꞈ laˇ laˇ maˇ naꞈ laˇ laˇ. G'uiˬsha chi taw taw k'oˆ law kaꞈ nawˬ k'awꞈ piˇ maˇ haˉ leh G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ piˇ maˇ haˉ law k'o, nawˬ G'uiˬsha geh awˬ bon lawˬ leh G'uiˬsha-oˬ, piꞈ aꞈ piꞈ aꞈ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te hpehꞈ la tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te ca g'a tuˬ le. Leh yaꞈ sheh awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ hui bon kuˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui nyi nyi, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve i ve teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ iˉ kaˆ gawˬ teˇ hkehˇ taw piˇ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ ve awˬ bon oˇ ve maˇ mehˉ k'ai k'oˆ a ve k'o, chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ k'oˆ gaˇ ve aˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ law k'o, oˇ hk'e le hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ leh g'aꞈ te tuˬ loˍ ve k'oˆ ve shaˍ tuˬ ceh tiˉ maˇ heˆ. Shu pawˆ meuˬ leh k'oˆ daꞈ laˇ k'o, a lo bon hkawˇ shiˉ hkawˇ k'aoˍ laˇ k'o, a lo tawˇ ca g'awˬ daꞈ kaꞈ maˇ g'a le, ca k'oˆ kaꞈ maˇ g'a peuˬ, Liꞈ hpu g'a hpeuꞈ hpoˆ laˇ k'o kaꞈ, oˇ ve Yeˍhoˉvaꞈ awˬ moˍ kaꞈ yawˇ hawˉ tehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve htaꞈ k'awꞈ g'a laˇ k'oˆ laˇ k'o, maˇ heˆ heˆ yuˬ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ caweh laˬ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ g'a kaˇ ve chaw, yawˇ te tuˬ awˬ pon mehˆ na leh shu htaꞈ k'oˆ tuˬ awˬ pon ceh hpehꞈ ve pa taw leh, teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ ve k'o yawˇ awˬ pon. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mawꞈ k'aw hk'a dehꞈ tawˆ la ve i ve chaw teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ hpehꞈ leh i ve chaw teˇ g'aˇ nawˬ iˉ kaˆ gawˬ teˇ hkehˇ ceh taw piˇ a kaꞈ, nawˬ ve awˬ bon maˇ mehˉ k'ai k'o, hk'e law k'o nawˬ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te k'oˆ laˇ ve a ceuˬ htaꞈ nawˬ yonˍ leh te a law k'o, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve chaw nawˬ yonˍ k'oˆ gaˇ ve k'o maˇ, ngaˬ hui maˇ yonˍ yonˍ te ve law k'o G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ maˇ g'a ve law. Ngaˬ dawˇ nawˇ jaˇ le, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ htaˇ, shaˍ bawˆ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve k'o, taˇ hkuiˇ htaˇ shaˍ ca bawˆ e leh, kawˆ a laˇ leh k'awꞈ hpaw k'awꞈ la leh, taˇ hkuiˇ k'awꞈ hpaw k'awꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'ai le k'o, mehˆ maˇ mawˬ pa taw, daꞈ miˇ shiˍ peuˬ ve pa taw leh haˉ hpawˇ a ce ve k'o, haˉ hpawˇ a g'awˬ k'oˆ ce leh, teˇ taw gaˬ leh, caˇ hkeh te, caˇ hkeh te le k'awˇ te caˇ awˬ hk'e le ve teˇ caˇ g'a g'awˬ g'a ve k'o, deu le deu le te ve bon lawˬ ve ceˇ ve teˇ haˉ ma G'uiˬsha-oˬ, haˉ hpawˇ chi maˇ ce suh tuˬ ve ciˉ ga laˇ-oˆ le. Maˇ hpehꞈ-o chaw k'oˆ deu a k'o suh ve k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hpehˇ a k'oˆ ve k'o, maˇ ca hpehˇ ce hpaˇ haˉ hpawˇ a ce a ve pa taw, caˇ hkeh oˇ ve hpehˇ k'o suh ve maˇ hpehꞈ-o. Chi pa taw peuˇ laꞈ g'awˇ suh g'a suh teˇ haˉ ma g'awˬ k'oˆ tiꞈ leh, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hteˇ la leh nyi a nyi chaw, teˇ htu-e yaꞈ e k'o miˬguiˬ hk'oˆ gaˬ ve law ceˇ. Teˇ htu-e hpehˇ yaꞈ e k'o miˬguiˬ a naˆ g'a ve. G'uiˬsha k'oˆ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hpehˇ a k'oˆ ve, nawˬ G'uiˬsha geh lawˬ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ yawˇ laꞈ sheh hpehˇ maˇ haˉ k'o g'awˬ tiꞈ hkiˉ ve a chi mvuh bvuhˇ ci la ve pa taw leh mvuhˇ k'awꞈ hpehˇ k'o mvuhˇ k'awꞈ ci yaꞈ k'o suh yoˬ dawˇ ve, mvuhˇ hteˇ la leh nyi a nyi ve a miˬguiˬ hk'oˆ teˇ htu-e ceh te a law k'o, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ yonˍ maˇ g'a law k'o, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ leh nawˬ htaꞈ ga laˇ ve k'oˆ ve chaw nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ huˉ g'a tuˬ le k'o, hk'e law k'o G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve a, chi ve te oˇ ve te k'oˆ laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ na leh hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ leh maˇ te ve law k'o, na ve ceh tiˉ te law k'o, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ca hpehꞈ la g'a tuˬ le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha ve a loˍ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ laˇ k'o, anˇ tuˬ awˬ heˆ k'oˆ ve chi oˇ tawˆ la ve k'o, nawˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ maˍ law k'o, anˇ tuˬ awˬ heˆ oˇ ve tawˆ la maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ k'o, anˇ tuˬ awˬ heˆ oˇ ve tawˆ la ve chi G'uiˬsha yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ htawˆ hkanˍ ve k'o, รับรอง ve, chi ve G'uiˬsha ve hkawˇ yoˬ mehˍ. Htaiˍ hk'awꞈ ve chi k'oˆ leh, anˇ tuˬ ve awˬ heˆ chi oˇ kaˬ lo maˍ la, oˇ kaˬ lo tawˆ la g'a ve. A lo ngaˬ hui awˬ maˇ hpehꞈ oˇ ma, tawˇ e maˇ k'awꞈ yaw chi a te k'o hk'e le, bon hkawˇ maˍ k'o maˇ k'oˆ puiˉ k'oˆ leh hk'e te te chi k'o, aˉ tuˬ ve hk'aˬ tawˆ la le. Dawˇ nawˇ chehˇ shawˍ hehˉ le Moˉseˍ aꞈ G'uiˬsha kuˬ ve, k'ai leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ ngaˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw aꞈ shiˍ tawˆ la. K'o htawˇ ngaˬ tawˇ kaꞈ yaw maˇ cheuˬ, tawˇ kaꞈ yaw maˇ puiˉ ve awˬ hk'aˬ hk'e te ca hpehꞈ g'a tuˬ le k'oˆ leh G'uiˬsha teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ daꞈ ve, tawˍ daꞈ ve le. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ceh ceh k'oˆ piˇ le Moˉseˍ aꞈ, mawꞈ k'aw a shu te hpanˍ ve le, mehˆ cuˉ ve a shu cuˉ tcuh ve le, naˍ paw pawˇ ve a shu pawˇ tcuh ve le, mawꞈ k'aw a shu te hpanˍ ve le, ngaˬ nawˬ mawꞈ k'aw chehˇ la tuˬ nawˬ ve mawꞈ k'aw ngaˬ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo nawˬ g'aˇ hteꞈ yaw puiˉ la tuˬ k'oˆ piˇ hk'e kaꞈ Moˉseˍ chi g'aˇ hteꞈ g'awˬ hk'aˆ chehˇ sheˍ ve. Chi pa taw leh paw hkuˇ ve aˉ yaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'awꞈ yaw tuˬ ve chi yawˇ viˉ paˍ Aˍronˍ aꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ. Moˉseˍ g'awˬ hk'aˆ jaˇ ve pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi pa taw leh yaꞈ nyi Peˍtruˆ htaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ iˉ kaˆ hk'aw htoꞈ k'awꞈ e leh naˉ kuiˬ geuꞈ hpehˇ keu a k'o g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw leh ngaˬ te ve mehˬ hk'e mehˆ k'o, teˇ ngaˬ tuˉ aˬ miˍ haˉ teˇ haˉ ma ma ca ve mvuhˇ htiˇ la hk'a gaˬ teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a ve k'o, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh htoꞈ k'awꞈ e leh keu teˇ hk'aˬ hpehꞈ le. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, anˇ ve k'oˆ ve, Peˍtruˆ leh Peˍtruˆ geh chehˇ ve chaw anˇ ve k'oˆ ve ngaˇ g'a ve oˇ ve maˬ leh, po htoˇ a ma te chi hk'e hpehꞈ k'ai g'a ve le heˆ. Aˬ htoꞈ ma te leh chi ma ma g'a ve le heˆ. Aˬ miˍ haˉ teˇ haˉ ca kaꞈ maˇ g'a g'a ve a ma te chi ve teˇ hkui chi hk'e ceh hpehˇ keu a leh chi hk'e ceh g'a ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ gaˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ bon biˇ sheˆ jaˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ te ve pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la maˇ g'a ve, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la maˇ g'a ve, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui g'a maˇ hpehꞈ ve. Oˇ awˬ shu yonˍ leh g'aꞈ te ve chaw awˬ pon k'o g'a ve le. Awˬ leh meuˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, shu awˬ lawn ceh tiˉ ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui awˬ lawn ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ maˇ g'a. G'uiˬsha awˬ hk'aw hpehꞈ la ve k'oˆ maˇ maˇ g'a. Ceˇ, oˇ hk'e te ve ceˇ, chi hk'e te ve ceˇ, chi hk'e k'ai ve ceˇ, oˇ hk'e k'ai ve ceˇ k'oˆ ve laˇ awˬ hkawˇ chaw ceˇ ceˇ k'oˆ laˇ ve chaw tcuhˉ tcaꞈ na maˇ hpehꞈ k'o, yawˇ awˬ to htaꞈ hpehꞈ ve ceuˬ maˇ heˆ le le. Ngaˬ awˬ hk'aw chi hk'e hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve oˇ ve teˇ maˬ maˇ heˆ ve pa taw leh, oˇ hk'e le hpehꞈ la g'a tuˬ chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ yonˍ leh na yuˬ leh g'aꞈ te ve law k'o, ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui g'a leh aˉ lawꞈ lawꞈ, te maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a tuˬ ve chaw, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ a leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui na yuˬ leh yonˍ ve awˬ hk'aw te a, yonˍ ve maˇ cawˬ k'o a hk'e le yoˬ mehˍ laˇ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw k'oˆ a ve. Chi pa taw leh nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ yonˍ leh te a ve law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve oˇ ve nawˬ awˬ hk'aw lo biˇ la g'a tuˬ, ngaˬ awˬ hk'aw lo biˇ la g'a tuˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ bon naꞈ ve htaꞈ g'a gaˇ ve law k'o, G'uiˬsha loˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ, G'uiˬsha te k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo na yuˬ leh te, oˇ hk'e te law k'o ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon chi ve htaꞈ g'a laˇ ve teˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ Peˍtruˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paˇ, Yeˍsuˆ ve hkui sheh paˇ awˬ bon a leh, Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ vuiˇ chaweh k'ai, ngaˬ lehˬ maˇ daꞈ kehˬ ve chaw lawˬ tehꞈ, Peˍtruˆ chi yawˇ awˬ to yawˇ nyi mawˬ la ve. Ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha piˇ leh, G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ ve, G'uiˬsha k'awꞈ sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a laˇ law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve chi ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a la leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ nuˇ nehˬ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon leh G'uiˬsha ve anˇ tuˬ awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ mawˬ ve law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui nyi ma nuˇ nehˬ leh k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve k'oˆ ve chaw haꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te k'o G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon aˉ lawꞈ lawꞈ, ciˉ ciˉ ci maˇ ca heˆ le. Chaw Peˍtruˆ a piˇ ve shehˆ hkeh oˇ hkeh maˇ ca heˆ, aˉ lawꞈ lawꞈ haw loꞈ k'oˍ kaꞈ biˇ sheˆ lawꞈ lawꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e le ve g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha loˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha heuˆ a k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha hk'a dehꞈ piˇ leh, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le cawˇ caˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo te tuˬ loˍ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ gaˇ ve pa taw, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'aˇ nuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ leh, loˍ chehˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ k'awꞈ htehꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh yonˍ leh te maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, nawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ ve a loˍ hk'aw lo ngaˬ hui te g'a, ngaˬ hui k'ai g'a, ngaˬ hui chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ. Awˬ pa G'uiˬsha, awˬ pon laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh, kawˆ tuˬ dawˇ tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ, ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo keunˍ daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ nawˬ naꞈ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ leh, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ ve awˬ bon hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ ve pa taw leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ laˇ tuˬ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.